nande na pole aye enene sana moko nganchira kwa ne bintu bibere mugambi gateba nche no muntu omuyani ntutu amutigirite taibo kero muntu akourire gintu munya kumurwaniriria ore ese go kumutigire gitiore na okora di kwota ya nyamira ngai tai west mugirango mugambi na ibu mwari gete notes mukaereria muntu agasoma bobe egintu muntu akoreta magoso ibagare go koereria notes university echegaiga agaitio koboko maega kaereria muntu mungao tukaurwe university ntugwenda takonyore university korere taimanga no mugambi yachire tia tosabeiga ntugwatike KMTC itugaiga ibwato bole mobonene sana chegintu ngosaba omugambi saransa na leaders bande KMTC ebe upgraded etwale chikosi chinyinge abantu bachega ke university yagenda taibo egeto kende ngoteba mwalimu nachaga oteba toe abalimu egasi ya nyororo onde nara utanche tia abalimu twensiga ngasine chi product chia abalimu egento ko sabo mushimwa Steve CDF njamento 137 to 200 ndi chibes chinyinge ka abana chibasari abalimu ebegasi ebegasi gasi yo mwalimu taigo seri omwana kagenda orete chibesa taigo mwalimu nara utaite kwenye waseri omwana nisekera waseri omwana na yakwanga mushimwa Steve esa maskani rago sabi twagotigire kerugo aikore gasi yego ika 2027 no turamu abana bamunoro chega baro bataragenda chi university kawente ko report mukinyuki ando eri ayeta mayiga orole chirichi atigaire obaye bagende school elinda abalimu banyore egasi esitairo wona mnande gaiga uitwacha kwa pole Rogers mushimwa Rogers ngiya ande no musani one ande no moiri one tokora kwebicha